gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, unayen dayta a kapitan. Apay? No kunam met a nagtakaw. Ania? Ket wen, imbagam dayta kaniak. Ay, awan ti imbagbagak a kasta kenka, Tuyang. Adda kuna la ngaruden. Ita, sika pay ti masurot. Ket wen met, nagtakaw ni Pare Enteng, kunam kaniak. Ay, dimo man ipilit. Gumatangak man iti nalamiis a danummo, Mare. Nalamiis? Wen, bareng no lumamiis ti napudot nga ulok, Mare. Apay ngamin aya? Ipapilit ketdi ni Tuyangko. Nga ania? Imbagak kano a nagtakaw ni Pare Enteng. Ha? Isu pay ketdi ti nagapaanmi a dua. Kasta aya? Ania kano ti tinakawna aya? Ay, diak man ammo, Mare. Awan met ti ammok iti dayta. Ay, naku, Arog, bagbagaanyo man ni Badong. Ha? Apay ni Tata Badong, Nana Tuyang? Ay, masuronak, ta dina ketdin aklonen ti imbagana kaniak. Nga ania? Nagtakaw kano ni uncle mo nga Enteng. Ha? Ay, saan a pudno dayta, Nana Tuyang. Ha? Saan nga agtatakaw ni uncle ko nga Enteng. Ha? Uncle, nagapa kano da Nana Tuyang ken Tata Badong? Apay ngay kano? Imbagana kano nga agtatakawkayo. Idi kuan, saanna nga aminen. Ay, nagkaro metten dayta nga ibagbagana kaniak. Isu ngarud nga imbagak a saan a pudno a nagtakawkayo, Uncle. Dina imbaga no ania ti tinakawko? Saan met, Uncle. Ay. Ti kuna kano ni Tata Badong, nagtakawkayo. Ay, naglokon dayta a Pare Badong. Bagbagaanyo a, kuna ni Nana Tuyang. Wen man. Saan a pudno a ni Pare Badong ti nangibaga. Ako ang nagsabi, Enteng. Ikaw ka? Oo. Ay, awan tinakawko, anay. Nagtakawka ngamin iti makan ti kayatko a sawen, Enteng. Ay, yay. Ay, narawetka a mangan. Nangruna no karne ti ipasangoda kenka. Ay, sus. Naglalaokto met nga agmimix nga aghalo-halo ti saom. Ay, ket, sorry na a, Enteng. Na, no kua Tagalog. Ay, sus. Ay, dimo man lalaokan. Dimo la gayam, Mare Banang, ti nakangngegam. Ibagam a siak. Ha? Naglaingka ngamin a sumagsagpo iti saritaan ti sabali. Ay, kua, kuna ngamin no diay. Ay, agsardengkan. Dimo ammo ti lawlawatem. Ha? Pudno met. Nagtakaw. Kayatna a sawen, narawet. Ha? Ti rigatna, ipapilitmo ketdin a siak ti nangibaga. Mare, gumatangak man iti asukar, diay puraw. Nagsosialka metten, Mare Tuyang. Padasek man met ti puraw nga asukar. Isu met laeng nga asukar. Puraw laeng met ti kolorna. Naumaak ngaminen iti brown nga asukar. Ay, kasta aya. Isu a baliwak man met ti kolor ti asukar met. Wen a, awan met problema dita. Ania dayta ikabkabilmo iti garapon? Asukar daytoy, Badong. Ania? No di pay met la naibus diay brown sugar. Ket no maibus daydiay, daytoyton ti usarenta. Rummuarak ita. Mapanko saraken ni Pare Enteng. Na, damagem man ketdi no kaanotayo manen nga umawat iti kuarta. Ay, wen a. Sige, ta umunaak a mapan agtrabaho iti bangkag, Badong. Hey, pa! Hey, apay ngay? Nagapgad metten. Nay, addaka met gayamen, Badong. Kunak man no asukar diay inkabilmo iti garapon. Ania a garapon met a sasawem? Asin met gayam. Ay, Diyos ko. Na, ket no sika ti nangikabil dita, ibagam ketdin a siak. Ania? Sika ti nangikabil dita, saan a siak. Ay, ta talaga gayam a dimo aminen, a. Naglawag a sika! Madi ti rikriknak, a. Wiw. Nay, apay aya? Ay, liklikam man ngamin ti mangan iti adu nga innapoy. Naa. Ay, nagrautkanto met ngamin iti innapoy. Ket no nagimas a mangan iti adu nga innapoy, pigilanmo akaw? Naa. Kuna ti doktor, liklikam ti mangan iti nasasam-it a makmakan. Adda gayam contentna nga asukar ti innapoy? Ay, adda, a. Ti nasayaat, inka agpa-check upen iti doktor. Ay, amangan no kimmaro ti diabetesko, a. Ay. Amangan no kasta nga agpayso. Nagrautkanto met ngamin a mangan iti innapoy. Na. Ken kadagiti nasasam-it a makan. Sayang ti adu a gatas nga inkabilko iti kapekko, ma. Basolmo, a? Ay, dika man agpabasol. Malaw-ananka dita, nay. Naa, sika, saan a siak. Ay, makapa-high bloodka met, Tuyang. Naa. Ayan ti brown sugar aya a sigud nga us-usarenta? Adda idiay bangkag. Pinagasukarko iti binalonko a kape. Ay, salbagka. Isu met la gayam a diak mabirukan, a. Ket adda met diay ginatangko a puraw nga asukar. Pudno, ngem saan nga isu ti inkabilmo iti garapon, no di ket asin. Saan a siak ti nangikabil iti garapon, sika! Ania ti panagkikkitam kaniak? Agkabawen! Kawan! Ania? Anay, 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 kaw! Agyamanak iti panangitulodmo kaniak, Warog. Awan aniamanna, Uncle. Ay, ngimmato nga agpayso ti sugarko. Ay, ti nasayaat, dikay unay agasukar. Ay, kapilitanen, a. Ay, wen gayam, Uncle. Maawatyo ti honorariumyo inton bigat. Ay, wen a, pati pay dagiti senior. Ay, wen gayam ania, agsukpin met dagiti senior. Wen. Ay, imbagda pay. Naa. Mabalinak ngata met nga ag-apply para senior. Ay, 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 lokoka. Apay, agganatkan a lumakay gapu la iti dayta? Awan met ngamin makukuartak. Ay, maysa koma met a senior tapno agsukpinak man. Naa. Adda ibagak koma ken ni Mare Kuana ngem awan met. Ay, nangrikepen ta mapanen idiay barangay hall. Ania? Apay, saan nga imbaga ni Tata Badong kadakayo? Ti ania? Mapankayo ita idiay barangay hall, ta awatenyo ti sukpinyo. Ha? Kunak ketdi a no nagkuyogkayo ken ni Tata Badong a napan idiay barangay hall. Ay, saan. Nagkuna nga agkuyogkami. Kinabilnakto pay. Yay! Ay, naladawka met, Mare. Nagsublin dagiti nagiwaras iti takuar. Ania? Apay a dikay nagkuyog ken ni Pare Badong? Ay, tulongannak koma, Kapitan. Ay, ala ta awagak ti opisinada tapno maalam ti kuartam. Ay, agyamanak, Kapitan. Ay, Kapitan. Kinabilnak ni Badong. Ania? Idarumko. Ay, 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 ti ania a gapu, Mare Tuyang? Bassit laeng a banag ngem kinabilnak ketdin. Na, ay, ket mabalinyo a pagsaritaan a no bassit la a banag. Apay padakkelyo? Ay, no mabalin a maala iti nasayaat a saritaan, ay, isu ti aramidenyo. Idi damo, imbagana a siak ti nangibaga nga nagtakawka, pare. Ay, aguraykayo. Ay, ay, agulimekka pay laeng, Mare. Dayta ket ti kunak kenka, ta nalaingka a sumagpaw iti saritaan. Ay, bay-am pay laeng ni Mare Tuyang. Ala ketdi, ituloymo. Uray sabali nga tao ti nangibaga, ibagam a siak ti nangibaga. Na, ay, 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 ay. Uray isu ti nangikabil iti asin iti garapon, pare. Siak ti pabasolenna. Ay, ania? Ay, ngem, aganuska latta, uray kasta. Dimo kabkabilen ni Mare Tuyang. Ti diak maanusan, no apay a nakabilko, pare, ipapilitna a siak. Ay, saan a pudno dayta! Isu ti nangikabil! Iti kasdiay a panagsarsarita ni Marito, yan ket adda madmadlawko. Ania ngay ti madlawmo, pare? Agkabawsa metten. Ania? Isu a sika, liklikam ti mangapa ken mangkabil kenkuana, a. Pare. Awan kas aginnanuskayo a dua. Nangruna ket lakay ken baketkayon. Wen, pare. No perfect ti birbirokam, ay awan ti perpekto ita. Ha? Isu nga agadiaska ken ni Maritoy, a. Nana Tuyang, mapankayo kano idiay barangay hall? Mapanyo alaen ti kuartayo a diyo innala idiay. Ay, kasta aya. Ay na. Agyamanak, Kuarog. Ala, inkayon. Ta amangan no maladawkayo manen. Ay na. Agyamanak, Kuarog. Ala, itulodnak ngaruden. Sige, Nana Tuyang. Ay, agyamanak manen, Kuarog. Badong! Apay manen aya? Sika ti nangala iti iduldulinko a kuarta, ania? Amangan no nalipatam laeng ti nangidulinam, a. Aha. Kitaem a naimbag, a. Imposible met nga awan no dimo innala. Ay, dimo ipailit, ta awan ti innal-alak. Iruarmo ti kuartak no sika ti nangala. Ay, nakarokan, Tuyang. Dinak man pabasolen a kunakon kay. Na. Ken dinak man pagkakabawan. Ania? Ha? Amangan no sika ti agkabawan, saan a siak. Heh, makabilka manen, nay. Sinalbagka a bakbaketan. Sige! Sige! Padasem ta idarumka ken ni Kapitan. Sige! Ituloymo ta layatmo. Ala, sige! Kabilennak! Ay, awan ni Enteng ita ditoy. Apay kadi, Mari Tuyang? Ay, Mare, kayatko nga ituloy ti darumko ken ni Badong. Ha? Saan nga umanay laeng ti pammagbaga ken ni Badong, Mare. Ay, ania manen aya ti inaramidna kenka, Mari Tuyang? Tinakawna ti kuartak. Damdamagek kenkuana ket layat-layatanna ketdin. Ha? Ay, Mare, ania ngay dayta nabukel a nakaseksek iti inabel a kallugongmo? Ha? Ne. Ay, wen ania? Ay, kitaem man. Amangan no isu dayta ti birbirokem a kuartam. Ay, na, isu met nga agpayso, Mare! Ay, agkabaw piman ni Mari Tuyang, Mari Kuanang. Ay, ket talaga a kasta, a, Mari Banang. Mapantayo amin dita. Sa pay tunggal umay ditoy tersina, agsangsangi met latta. Ay, wen ngarud, Mare. Ay, saan a bale koma a lumakay ken bumakettayo. Basta saan koma a kasdiay. Ay, wen, a. Natural laeng kadatayo ti panagkabaw. Siakto pay no maminsan ket malipatak ti ibagbagak. Ay, uray siak met, Mare. Ken uray ni Enteng. Ay, rumbeng koma a maawatan dayta ni Ka Badong. Wen ngarud, Mare. Ungtannak kadi met, Badong. Gapu ta adda met gayam diay kuartak iti uneg ti kallugongko. Saan. Gapu ta naamiriskon a rumbeng a maawatanka. Ha? Pakawanennak no kanayonka nga apaen. Ay, pakawanennak met a. Kas pammakawanko kenka. Wen, pakawanenka. Agsipud ta maawatanka. Ay na, agyamanak, Badong. Ay na, awan aniamanna. Naamirisko nga uray siak, mabalin nga addanto met pagkurangak kenka. Ket kayatko, maawatannakto met koma. Ay, agkabawak san nga agpayso, Badong. Saan a bale, ta manipud ita, dikanton ap-apaen, Tuyang. Aganusak, ta no dumtengto met kaniak ti kasta, maawatannakto met. Aginnanusta, Tuyang. Ni Kapitan Enteng. Ay na nga, isida inta. Nagbayag met a malutan. Agurayka, ta saan pay unay a naanger tay karaykay a sidaem. Ania? Karaykay ti ipasidam kaniak? Diay tengnged pay gayam ken payak. Ay, unayka metten, Tuyang. Apay a dagita ti ipaspasidam kaniak ngay? Padiggoak ngarud dagiti kukumarek, ta nay, saandak unayen a pampansinen. Ay, adda siguro manen ti nasaom a madi a, isu a saandaka a pampansinen. Awan met malagipko a nasaok a madi. Dikanto met ngamin agpampanunot no maminsan. Saoka laeng a sao. Naa. Isu ngarud a padiggoak ida, tapno saandak a guraen. Nay, apay a nakapannimidkayo nga aguliteg? Ay, makapaliday met ngamin daytoy sidaentayo a tuyo. Wen ngarud, dudua met ngarud. Aniat kayat a sawen daytoy ngay? Kayatna a sawen, saggaysakayo. Ay! Kunak man no naimas ti sidaen ita, isu met ti imbaga ni angkelko. Ay, ni antim man. Ay, anusanyo no ania ti adda. Kunak ngamin no napanka nagnateng iti sidaen. Napanka met gayam nakiistoria ken ni kumarem a Kuanang. Ay, awan orasko a mapan agnateng. Mari Banang! Ay! Ni Nana Tuyang. Ay, ayabannaka met. Malem met nga umay. Ania ngata ti umayna ibaga aya? Ay, inka ibaga nga awanak. Apay, dimon sa met kayat a bisitaennaka ni kumarem a Tuyang? Kagurami dayta a Tuyang. Apay ngay? Kasano, naglastog nga agsasao. Kunam lan a sino nga adu ti kuartana. Mari Banang, umayka padiggoan iti sidaenyo. Manok. Nangngegmo, Kuarog? Wow, innak alaen diay padigona. Sige, darasem. Ay. Addan sidaentayo, Banang. Unay ket a ragsakmon. Na. No ngay adda sabidong dayta nga ipadigona. Ay na, agyamanak, Nana Tuyang, ditoy ipadigom. Ay, awan a talaga sidaenmi. Para koma ken ni antim dayta. Ngem sige, pagraranudanyo. Uray digo laeng ti sidaenmi ken ni angkelko. Adda ni antim dita? Awan kano, kunana, ngem adda kadi. Ay, ala ngarud, ibagam a pakpakumustaak. Wen, Nana Tuyang. Sige, inkayo manganen. Ania ngay ti ar-aramidentayo? Alangan met a buybuyaentayo laeng daytoy impadigo ni Nana Tuyang. Ni man antim ta ti la ibagbagana. Ay, ibagbagak laeng a kasanon no adda sabidong dayta ipadigo ni Tuyang. Sabidong? Imposible met a sabidongannatayo ni kumareyo a Nana Tuyang. Ay, isu met ti kunak. Ay na, saanyo la nga ammo no ania ti agtartaray iti panunotna. Sigurado nga adu ti agtartaray iti panunotna. Ngem saanna met siguro a sabidongan dagiti gagayyemna. Kitaem man, Manang. Naglaing nga agrason daytoy kaanakak. Sinuroak ngamin ket. Na. Kasta no mabisinak, Angkel. Ha? Lumaingak a rumason. Ay da, mangantay ketdin, ta mabisbisinak. Makaammokayo. Sige, mangankayo latta. Ngem no masabidongankayo, ay, awan basolkon. Oh, ania ti madamag, Mari Banang? Ay na, nagpadigo daydiay a Tuyang. Ay, pinadiguannaka? Kunak a no siak laeng ti pinadiguanna. Pinadiguannaka met? Ania met diay impadigona a karne ti manok ngay? Nagkulbet. Aya, diak ngamin pulos rinamanan, ta pampanunotek nga amangan no adda sabidongna. Ay, rinamanak. Ket gapu ta nakulbet, binaybay-akon a. Ay, da Enteng a, ken ni Kuarog ti nagsida. Aya. Nay, Mait, addaka met gayam dita igid a nakatugaw. Apay, ita laeng a nadlawnak, Kagawad. Itayak pay ditoy a nakatugaw. Ay. Nadlawka a nakatugaw dita. Ngem dika met ngamin agtagtagaray, Mait. Ur-urayek ngamin a pautangannak ni Kagawad Kuanang, Nanang. Ay na, saankan a pautangan. Ta padam dayta kaarrubam a nagtiwed nga agbayad. Unayka metten, Kagawad. Apay ngay met nga ipadanak iti kaarruba? Asino a kaarrubana, Mare? Damagem kenkuana, a. Ay, Mait. Asino a kaarrubam ti dakdakamaten ni Mari Kuanang? Ni kano Nana Toyang, Nana. Ah. Kagawad, saan a gapu ta agkaarrubakami a ket agpadakami. Agpadpadakayo. Pirmi ngamin a nagtiwed nga agbayad daydiay a kaarrubam. 1 kilo laeng met a bagas ti ut-utangek, Nana. Kunak kenka, saanka a pautangan. Ania ka metten, Kagawad? Gapu ta kaarrubak ni Nana Toyang, ania metten? Ay, agawidkan. Tapno saanmo a denggen ti panagsarsaritami ken ni Mari Banang. Agawidak man laengen. Nagur-urayak la gayam iti awan. Ay, dimo is-istoriaen diay nangngegmo iti daydiay a Toyang a. Dakeskaminto manen. Nana Toyang, adda istoriaek kenka. Ania dayta? Ngem sakbayna, pabulodannak pay a iti bagas. Awan isaangko. Ay, bassit laengen diay bagasmi. Ngem sika, pabulodanka, ta kaasika met. Umut-utangak ken ni Kagawad Kuanang, ngem dina met kayat. Kaarrubaka kano ngamin. Ania? Na, maan-ano koma ngay no agkaarrubata? Isu ngarud ti umayko istoriaen, Nana. Agpadata kano a natiwed nga agbayad. Ania? No kasta, kagurguradak pay laeng. Na, pinadigua la ngarud idan. Ay na, permi a, sika a kanayon ti pagis-istoriaanda. Ket no nangngegko a mismo ta nakatugawak idiay tersena ni Kagawad Kuanang. Is-istoriaenda a natiwedak nga agbayad? Apay, pudno aya? Ay, saan met unay. Uray siak, saandakon a pautangan. Ay, ayanna ngay gayam di bulbulodek a bagas, Nana, ta mapanak agluton. Ala, mabiit laeng, ta mapanak mangala. Kunak kenka, ket a nasakit ti nakemda kenka dagita a kukumarem. Isu a saandaka pampansinen. Pinadiguak la ngarud idan. Nasakit pay la ti nakemda. Isu a balbaliwam dayta ugalim. Ti dakesna, is-istoriaen ni Mari Kuanang a nakulbet diay impadigaw. Makitam dayta? Agasem, ta pampanunoten ni Mari Banang nga adda sabidong diay impadigok kenkuana. Isu a ti makunak kenka, saanmon ida a padiguan. Bay-amon, uray no agginnurakayon nga agkukumare. Nabsogak pay laeng agingga ita, Anggail. Ay, uray siak ngarud. Kasla maramramanak pay laeng diay impadigo ni Mari Tuyang a karnet manok. Agpadigo koma manen ni Nana Tuyang ania. He! Agtalnakayo man. Na. Ay, anusanyo a sidaen daytoy uggot ti kamote a kinilnatko. Ay, kasta lattan ti ipaspasidam kadakami. Na. No saan a duling a tuyo, kinilnat nga uggot ti kamote. Ay, saanka nga agpili-pili, Enteng. Ania man ngatan ti sidaen da Nana Tuyang ken Tata Badaw? Umayda koma manen agpadigo. Naa. Ay, dikay la mabain. Agur-uraykayo lattan iti maipadigo kadakayo. Awan met sabidong ti impadigona, Antay. Ay, manangipapan ni Antim ngamin. Saandan sa ngamin a friends ken ni Nana Tuyang, Anggail. Ay, talaga a saan. Ha? Apay aya, Antay? Nalastog ngamin daydiay a Tuyang. Kunam lan asino. Isu a duakami ken ni Mari Kuanang a manggurgura kenkuana. Ay, madi ti adda kagurana, Banang. Bad dayta. Talaga a bad, Antay. Tam dayta, Tuyang. Kunak kenka nga adda talaga rason no apay a kagurguradaka dagiti kukumarem. Natiwedak kano ngarud nga agbayad. Isu met ti kunak. Uray pay mamin-anoka nga agpadigaw, no saanka a mapan agbayad, kaguradaka latta. Ano pay aya, di utangmo? Idi pay laeng gud. Ay, nagbayagen ngay. Ket, adda pagbayadmo? Adda. Is-istoriaek ngarud kadakuada nga adu ti kuartak. Dayta pay ti maysa panggurguraanda kenka. Napangaska la unay. Inka agbayad, tapno saan a mairamraman dayta karuba. Umayka, sumurotka kaniak, Maay. Ni, sadino ngay ti papananta, Nana Toyang? Mapanko bayadan diay utangko ken ni kumarek a Kuanang. Ah? Nasayaat ngarud a, Nana, tapno makautangakon. Saandak met siguron a guraen dagidiay a kukumarek no agbayadak. Imposible met a guraendaka pay ket agbayadka la ngaruden. Mari Kuanang, umayak man. Ay na, dinak man bigbigaten a bubuisiten, Mari Tuyang. Saannak a buisiten ni Nana Toyang, kagawad. Ay. Agulimekka, Maay. Siak laeng ti agsao. Ay, sige, agulimekakon. Umayka manen umutang, ania? Nangitugotka pay iti kaduam. Saanak nga umay umutang, Mare. Ayan diay pitakakon? Ay, nangibulsakon. Ditoy likud ti dastermo, Nana. Ay, wen gayam. Ay, aha. Umayak agbayad iti utangko. Bilangemon a diay pagbayadmo, Nana Toyang. Ay, tulongannak man ketdi a mangbilang iti pagbayadko, Mait. Ay, wen, Nana. Naa, adu gayam a talaga ti kuartam, a. Ket wen met, kagawad, adu a talaga ti kuarta ni Nana Toyang. Masadut laeng nga agbayad. Enteng! Umayka man ditoy. Apay aya? Basta umayka ditoy. Apay? Apay, aniat' ar-aramiden ni Mari Tuyang dita tersena ni Mari Kuanang? Agkakatawada met. Agmirmeriendadan sa pay. Aniat' nakaskasdaaw koma? Ket no nagtungtonganmi ken ni Mari Kuanang, a saanmi a pampansinen daydiay a Tuyang. Ket no nagmayat ti kakatawaanda. Na, apay ngatan? Ania ti mapaspasamak? Sus, naikapiskan, Banang. Inka ket makimerienda. Ay, makapakatawa talaga nia, Mare. Ay, na. Wen ngarud, Mare, makapakatawa. Ay, Mare! Ania ngay ti ar-aramidem dita? Agkatawaka metten, a. Kasano a makakatawa, a? Ket dinak met la pautanganen ni Kagawad Kuanang. Ay, agurayka dita, ta agkakatawakami pay. Siak sa met ti katawaanyo. Ay, saan met a, Mare. Apay, ania la unay aya ti katkatawaanyo? Ni man Mari Tuyang, isu ti nangiruging nga agkatawa. Dayta ket ngamin, katawakayo a katawa. Nagbayad laeng ni Nana Tuyang iti utangna. Ay, wen, Mare, isu a katawakami a katawa, gapu ta nakabayadakon iti utangko. Pudno kadi, Mari Kuanang? Wen, Mare. Ipakitam man diay kuartam, Mari Tuyang. Diay adu a kuarta. Wen. Agpangaska manen, Mari Tuyang. Ay na, saanak a napangas, Mare. Talaga nga adu ti kuartak. Sige, ta ipakitak kenka. Ahap! Ahap! Oh. Oh, oh, oh. Nagadu. Nagadu. Apay nga itaka laeng a nagawid? Kitaem man, awan pay naluto a makan. Ket agungetkan a dagus. Ay, ket wen a ta mabisinakon. Adda inyawidko a sidaen, ta manganta laengen. Aw, adtoy. Ne, dua lata a sardinas. Ket wen, ginatangko idiay tersena ni Mari Kuanang. Agkukumarekami manen, Badong. Ay, mayat manen ti linnangenmi. Ket, nakabayadkan iti utangmo? Ay, ket wen a. Ala, lukatamon daytoy sidaenta a sardinas. Ta madamdama, mapanak manen makiistoria kadagiti kukumarek. Ni Kapitan Apay, dinaka kayat ni Mari Kuanang a customer, Enteng? Naa. Apay ngay kano? Ay, ammomon ti sungbat dayta a damagmo. Naa. Apay nga agkatawaka ngay? Apay a dinak kayat? Amangan met no ma-in love kaniak tunggal makitanak. Naa, agraramanka met ania, Enteng? Libre met dagita. Ay, sika a talaga. Awan pay limpio a pannakisarita kenka. Ngem seriously, apay kano a dinak kayat a customer? Gapu iti kinapilosopom, Enteng. Ta? Uray serioso ti saritaan, sabali ngamin ti isungsungbatmo. Masapul a mairuamda kaniak, ta talaga a kasta ti ugalik. Ay, Enteng aya. Ay, agbalbaliwka para iti kaaduan. Saan ket a ti kaaduan ti ag-adjust para kenka. Naa. Pare Badong, mapanka kadi idiay bangkagmo inton bigat? Wen, pare. Saan pay met a nalpas ti ar-aramidenmi ken ni Tuyangko. No kasta, lumabaska ditoy inton bigat. Ay, ket wen a, pare. Ta ditoy met ti as-asideg a dalan. Alangan met nga agrikosak pay laeng idiay bangir. Nadamagko a ta agpagatangak koma. Ha? Ay, dayta la gayam, pare. Apay, ania ti ipagatangmo aya? Dua nga itlog, ta idagasmo koma inton bigat. Ay na, pare, dayta la gayam. Dika ket mapan idiay tersina ni Mari Kuanang. Ay, dinak kano ngarud kayat a mapan idiay tersinana. Ha? Ta apay kano ngay, pare? Ma-in love kano kaniak. Na. Dimo man liplipatan a gumatang iti dua nga itlog inton agsapa. Sidaenta kadi idiay bangkag? Saan. Apay, adda aya kuartam a paggatang iti dua nga itlog? Naa, ket no agpagpagatangka iti dua nga itlog? Impagatang ni Pare Enteng. Ay, anian ti kastoy a biag? Ultimo itlog, dita pay kabaelan a gatangen. Ay, ket kasta a talaga ti biag a kuna idiay radio, a. Ania ngarud ngay, ket saanta a naiyanak a baknang. Ay, wen ngarud. No apay met ngamin nga adda dagiti aglaplapusanan, idinto ta adda met agrigrigat la unay. Ehe. Ay, ayan manen dayta bagim a kunakon. Ala, inka agluto iti sidaenta. Tanay, mabisinakon. Mari Kuanang, gumatangak man. Ay, ket wen a. Nasapaka man. Wen, Mare, tapno aglinongkami a, inton nangaton ti init. Ay, sabagay a, ay narigaten. Delikado ti heat stroke a kunada. Wen ngarud, Mare. Ay, lakuannak man ketdi iti dua nga itlog. Mabiit laeng, Mare. Itlog. Oh, adtoy. Itlog ti sidaenyo? Saan, Mare. Impagatang kano ni Kapitan dayta. Na, naglaingan ni Kapitan? Naglaing agibaon? Saan a bali, Mare, ta lumabaskami met laeng idiay balayda. Wen, Mare, ken maysa, diyo kano met ngamin kayat a customer, gapu ta ma-in love kayo kenkuana. Ania? Imbagana dayta, a? Wen, Mare. Na, ti salbag a kapitanen. Kinapudnona, diak magustuan ti ugalina, ta pilosopo la unay. Nga uray serioso ti saritaan, awan met limpio a sungbatna. Agsagana kaniak ni Kapitan. Makaunget metten ni Mari Kuanang. Apay ngamin nga imbagam ti imbaga ni Kapitan? Bay-amon a, tapno maammuanna. Ay, sika met. Amangan no agapada. Saan met siguro a. Naanus met ni Pare Enteng. Sabagay met ketdi a. Wen, isu a dika madanagan. Gapu ta saanka a madaksan ken ni Pare Enteng ken Mari Kuanang. Ay, naglaingka met ania, Enteng? Na, apay manen, Dungngo? Nagpagatangka ken ni Pari Badong, gapu ta ammom a mabuisbuisit kenka ni Mari Kuanang. Ket talaga a kasta ti remedio. Ay, agbalbaliwka ngaminen, tapno saan a mabuisit kenka ni Mari Kuanang. Bay-amon, isu met laeng ti marigatan no mabuisit kaniak. Ay, nagalas ket ti kasta a kapanunotam. Ha? Ay, inka man ketdi gumatang iti sardinas. Ay, sardinas manen ti sidaen? Ket ania ngarud ngay? Dika met ngamin agtaraken iti native a manok tapno adda koma met parpartien. Ay, ala, innakto man pasiaren ni Kagawad Kuanang. Bareng mapunas ti rurodna kaniak inton makitana. Good morning, Mari Kuanang. Ania kadi ti maipaayko, Apo Kapitan? Mabalinto umay ditoy tersenam a napumpunno iti lako a magatang ken mabalin a mautang. Ha? Dinak kadi kuskusilapan, Mari Kuanang. Ania ngamin aya ti gatangem, Kapitan? Diay man, dayta ubing a lakom. Ania nga ubing a lakok? Dayta man, nasuratan iti ubing. Ania? Ania ti lakok nga ubing, Kapitan? Na, ta agkatawa pay. Dimo ma-gets, Mari. Dayta man Taonyang. Ania? Isu met. Yang ket ubing. Oh. Ay, wen, sardinas met gayam ti gatangem. Naggapuanyo kadi, Kapitan? Iti tersena ni Mari Kuanang. Ay, napanka, Kapitan? Ket saannaka kadin a kasura? Medio kasuronnak, isu a pinanawak a dagus. Ne, apay ngay? Diak ngarud ammo, isu a pinanawak. Amangan no paginawannak. Rigaten. Amangan no karuprupakto ti inawanna. Di pay ket ibagadanto a siak ti ama. Naa, sika met, Kapitan. Kasano koma nga aginaw ni Mari Kuanang ket awan met asawana? Kua, kunkunak laeng, Mari. Ket sika, where are you going? Ket mapanak a dita tersenana. Mapanko man damagen no mano ti 1 kilo a tugi a lakona. Ket 1 kilo latta. Naa. Isu met. Uray ikilom diay maysa, ket maysa latta. Saan nga agbalin a dua? Sabagay, adda puntom, Kapitan. Ngem ti kayatko a sawen, ket no mano ti panangilakona iti 1 kilo. Inka ketdin. Ta amangan no maibus ti lakona. Apay a nabayagka idiay tersena ni Mari Kuanang? Wen a ta saanak a nagsubli a dagus. Naa. Ay, ti kunam, maayatanak iti kasta nga ugalim, Enteng. Ay, agungetka man a kunakon. Inggatanganka la ngaruden iti sardines. Wen a, ngem nakabaybayagka. Naangeren ti talbos ti kamote a pangilaokak ket dika pay nagsubli. Oh? Wenno, nagpilpilosopoka manen idiay. Ay, saan! Apay koma met? Sardengamon ti kasta nga ugalim, kunak manen, Enteng. Gapu ta saan a makaparagsak ti kasta nga ar-aramidem. Maray, umayak man. Ket umayka latta, a. Ngem dika mangbuisit, a. Na, apay koma a mangbuisitak ngay, Maray? Ay, masuronak ngarud ken ni Kapitan, Maray. Ay na, ay, kaum-umayna ditoy ngem inkurrina ketdi ti kinapilosopona. Ay na, Maray, mairuamkan kenkuana. Uray siak met, pilosoponnak itay dita dalan. Awan latta anusak. Isu met la gayam a kinunana a pinanawannaka, ta madlaw a makaungetka kenkuana. Amangan kano no aginawka, ket karuprupananto ti in-inawem. Naa, imbagana dayta? Wen, Maray, ngem imbabawina met ketdi. Kinunana a joke na lang kano. Kunana siguro a makapakatawa ti ar-aramidenna. Ngem dina ammo nga adun ti masursuron kenkuana. Mari Banang, pasensiakan a no masursuronak ken ni Kapitan no dadduma. Ay, maawatanka, Mare. Ta uray siak, makaungetak met laeng. Ay. Kanayonko met nga ibaga nga adda oras ti para iti panagiinnangaw. Adda met oras para iti serioso a saritaan. Ipagarupna siguro nga okay laeng kadagiti amin a kasarsaritana. Dayta ngarud ket, Mare. Kanayonko met nga ibaga a saan nga amin ket inaangaw. Naimbag man ta maan-anusam, Mare. Tapno ammom, kanayonko nga ungtan. Ay. Ngem awan met latta ti makitak a pagbaliwanna, nga uray bassit la koma. Wen, Tay, adda met pasken idiay daya inton umay a Huwebes. Ay, aya? Wen, Uncle, imbilinda ngarud a mapankayo kano ken ni Auntie Banang. Wen, no kayat ni Auntie mapan? Kayatna met siguro. Ania dayta aya a pasken? Anniversary kano ti maysa nga inaanakyo iti kasar. Ay. Isu a nasken a mapankayo. Aya. Imbag man ta nalagipdakami pay. Wen a, ta dakayo kano laeng met ti kalbo a ninongda. Ania? Ay, nagadu a mabalin a panglaglagipanda tao. Kalbo pay laeng met a tuktaw. Yay. Awan mabalin, Uncle. Isu ti popular kadakayo. Naa. Dayta kalbo a tuktokyo, ken dayta nalawa a mugingyo. Antay, diyo kano liplipatan diay anniversary ti inaanakyo iti kasar, a. Ay, makita, a, no makapankami, Kuarog. Ania? Sa pay imbagakon a mapankayo. Ay, nagadunto met ngamin ti trabaho. Ay na, ti trabaho. Saan a malpas dayta, Antay. Saan met a maymaysa ti aldaw. Adu ti aldaw para iti trabaho. Ay, wen met ketdi, a. Ngem, ay. Nay, apay nga agsinnaykayo met? Saan kadi a husto ti imbagak? Hustoka, Kuarog. Ngem, kababain ngamin ni uncle mo. Ha? Apay nga ibainyo ni Uncle Enteng? Amangan ngamin no ikurrina manen ti kinapilosopona. Amangan no adunto ti mapaungetna idiay. Saan met siguro, Antay? Ala, Kuarog, makitanto inton dumteng dayta nga aldaw. Enteng, uray dikan mapan idiay pasken. Na, apay ngay? Ket no inawis data a dua? Ninong ken ninang ngarud? Amangan ngamin no mangibabainka laeng idiay. Naa! Wen, Enteng. Isu a dikan mapmapan. Oho, mapanak. Ala, mapanka latta. Wen a. Agkuyogkayo ken ni Kuarog. Ta no siak, saanak a mapan. Naa. Aglabaak laengen. Nasaysayaat pay. Ay, agawidtan, Kuarog. Nay, apay, Uncle? Saantayo pay a nangan ket agawidtayo a dagus? Darasem ketdi. Amangan no tik-ulandak ditoy no agbayagta pay. Apay ngamin aya, Uncle? Basta kartengam. Kasla matinnag ti pusok gapu iti butengko. Ah, ammokon. Adda nakaunget kadakayo, ania? Kua, Nakitaka ngamin a makisarsarita kadagiti lallaki idiay paglutuan. Ha! Amangan narurudda kenka ania ta nagpilosopoka manen. Ay, kua. Wen, aklonakon. Ala ketdin, pumanawtan. Amangan no ania't mapasamak no dita pumanaw. Daytan ti ibagbagak kenka, Enteng. Apay ngamin a ti la inar-aramidmo idiay pasken? Huston, dika nagsermon. Naimbag, ta saanak a napan. Ta no napanak, sigurado a naibabainak. Husto ngaruden, dikan agunget. Sorry kadin, Manang Dungngo. Ay na, agbalin koman nga adal dayta kenka, Enteng. Ta saan nga amin a tao ket kayatda ti inaangaw a tungtongan. Agyamanka, a, ta saandaka a tinik-ulan dagiti napaungetmo iti daydiay nga okasion. Kua, wen, isu a dikan agunget. Amangan no matalimudawak gapu iti aglalaok a marikriknak. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?